Boleh tak kita niat sedekah Fatihah ke Nabi, ke orang tua kita, anak kita, isteri dan adik-beradik keluarga dan muslimin dan muslimat yang masih hidup dan yang telah mati? Boleh. Boleh. Faham lagi? Sedekah lah. Itu bukan sedekah doang. Yang kata Nabi tak akan sedekah, itu maksudnya atas nama orang miskin, atas nama zakat, tak terima sedekah. Adapun sedekah Fatihah maksudnya bukan sedekah. Sedekah itu maksudnya sedekah macam piti sedekah. Ada keberkatan surah itu. Itu boleh. Kita sedekah untuk orang mati ni boleh. Orang mati tak boleh sedekah ketika dia sudah mati. Firman Allah Ta'ala, wa alaysa lil insani illa ma sa'a, dan bagi seseorang itu apa yang dia telah usahakan masih dia hidup saja. Bila dia mati, dia tak boleh lagi berusaha. Faham lagi? Maknanya bila dia dah mati, dia tak boleh dah nak pergi sumbangan ke surau, masjid dan sebagainya. Tapi kalau orang hidup yang derma untuk dia, itu boleh. Tak kait dengan ayat ini. Kait ini untuk dia. Dia tak boleh sedekah. Orang hidup boleh. Seorang perempuan, dia kata, ya Rasulullah, inna ummi qad matat atasaddaqtu anha, sesungguhnya ibuku telah meninggal dunia, adakah boleh aku bersedekah? Anha, bukan laha, baginya. Anha, maksud anha daripada ibu. Aku yang bersedekah, tapi seolah-olah dari ibuku. Nabi kata na'am. Itu modal dia. Boleh. Jadi ibu bapa kita meninggal, kita sedekah. Ini dari ibuku, dalam hati ini dari ibuku, ini sedekah daripada ayahku. Ajar anak-anak kita buat gitu. Sebab ni makin kurang dah orang pergi ziarah kubur apa semua. Ke sini ramai. Kurang tak? Dengan tahun 90-an dengan ni, mana ramai orang ziarah kubur? Kau kurang. Lagi 2030 tak ada seorang. Tinggal PKK hidup kubur. Faham lagi? Ini yang pertama yang disebut oleh Al-Imam Izzuddin Abdus Salam. Dia kata, bukanlah selawat kita kepada Nabi itu merupakan bantuan kita kepada Nabi. Tengok, Izzuddin Abdus Salam, dia yang kata. Dia kata, bukanlah selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan bantuan kita kepada Nabi. Tak. Kerana kita tak layak untuk nak bantu Nabi. Siapa kita nak pergi tolong Nabi? Kita yang harap Nabi tolong kita. Tu pun ada tuan-tuan. Pelik boleh mana saya pun tak tahu. Ajaran pagi-pagi. Tuan-tuan duk boleh tak? Duk boleh tak? Dia pergi duk reka ajak orang sedekah Al-Fatihah kepada Nabi Muhammad. Karut mana ni? Marilah kita semua ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Marilah kita beramai-ramai bersedekah Al-Fatihah. Nabi tak memerlukan sedekah Fatihah kita. Tak ada riwayat sahabat buat kerja ni. Lau kana khairan lasabaquna ilaih. Kalaulah baik perbuatan itu, tak dan boleh ke kita, boleh ke sahabat dulu. Lasabaquna ilaih. Tentulah sahabat akan mendahului kita buat benda tu kalau baik. Sebab itu amalan sedekah Fatihah kepada Nabi ni tak ada dalam hadis. Tak ada dalam riwayat salah, tak ada dalam amalan. Direka-reka perkara ni di hujung-hujung ni. Sedekah, mari kita sedekah. Dulu sedekah dekat mak ayah. Marilah kita sama-sama bersedekah Al-Fatihah kepada ibu ayah kita. Marilah kita sedekah pada para masyayikh kita, pada guru-guru kita, pada semualah yang mana ada ni, semua diri kita apa semua. Hujung-hujung ni, marilah kita beramai-ramai bersedekah Al-Fatihah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini semua bid'ah di dalam agama. Perkara baru yang tak ada dalam nas. Nabi tak suruh kita sedekah Fatihah kat dia. Tak ada. Dan untuk apa kita nak sedekah Fatihah? Pahala Nabi melebihi daripada segala-galanya. Dan Nabi tak memerlukan. Dan Nabi tak suruh. Makanya perbuatan kalau tidak dilakukan Nabi adalah bid'ah. Betul kata Imam Syafi'i. Kalau dia bertentangan dengan syariat.
Selama masih ada dalilnya, tidak bertentangan dengan syariah, maka dia tidak disebut bid'ah dhalalah, tapi dia disebut dengan mahmudah. Sekarang tentang mengirimkan Al-Fatihah kepada orang meninggal dunia, sampai apa tak sampai? Siapa bilang sampai? Memangnya yang udah meninggal tuh pernah ngasih tahu? Alhamdulillah titipannya udah sampai, makasih ya. Imam Ibnu Taimiyah punya murid namanya Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, punya kitab namanya Kitab Ar-Ruh. Sudah diterjemahkan ke bahasa Indonesia 3 huruf, R-O-H, roh. Di situ diceritakan Imam Ahmad bin Ambal lewat di suatu makam, ada orang baca Quran, kata dia, berhenti, jangan kau baca. Lalu disebutkanlah sanad-sanadnya bahwa membaca Quran itu untuk orang meninggal dunia tidak terlarang. Tentang kitab roh ini tidak diragukan, karena ada seorang dapat gelar doktor gara-gara meneliti kitab roh, namanya Dr. Bassam dari Kuwait. Umar bin Khattab punya anak laki-laki namanya Abdullah bin Umar bin Khattab. Dia pesan, kalau aku meninggal dunia, nanti bacakan di atas makamku pangkal Al-Baqarah 5 ayat sampai wa ulaika humul muflihun, dan ujung Al-Baqarah 3 ayat lillahi ma fis samawati sampai habis. Pesan Abdullah bin Umar bin Khattab kepada orang, nanti kalau aku sudah meninggal. Berdasarkan itu Imam Nawawi meninggal tahun 676 dari kalangan mazhab Syafi'i, dalam kitab Al-Azkar mengatakan, wa in khatimul Qur'ana fahuwa hasanun, seafdal-afdalnya dibacakan sekhatam Al-Quran. Kalau tidak sanggup sekhatam Al-Quran, likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati, wa qalbul Quran Yasin, hatinya Al-Quran adalah Yasin. Enggak sanggup juga Ummul Quran Al-Fatihah. Itulah dia dalil-dalil orang yang membacakan Quran. Kalau nggak setuju, jangan salahkan orang karena orang punya dalil. Saya nggak setuju, nggak usah lakukan. Yang tidak boleh itu adalah tidak ada ulama satupun yang membolehkan, dia membuat sendiri. Nah, itu nggak boleh. Imam Nawawi, ini Imam Nawawi bukan imam sembarangan. Dia bukan selevel Imam Samudra, apalagi Imam S. Arifin. Imam Nawawi, kalau kita baca kitab pertama Sahih Bukhari, di bawah Sahih Bukhari Sahih Muslim. Imam Muslim muridnya Imam Bukhari. Kalau kita baca Sahih Muslim kita nggak paham, kita mesti baca kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj Imam Nawawi. Imam Nawawi itu dalam kitab fikih, kitab besar Al-Majmu' Syarah Muhazzab, Raudatul Talibin wa Umdatul Muftin. Saya ngajar hadis arba'in, hadis paling sedikit kecil arba'in, Imam Nawawi. Hatam arba'in naik kitab Riyadus Shalihin, Imam Nawawi. Hatam Riyadus Shalihin naik lagi kitab Al-Azkar, Imam Nawawi. Membaca kitab Mustalah Hadis yang disyarah oleh Imam Suyuti, Tadribur Rawi, Syarah Takrib Nawawi. Imam besar. Apa kata Imam Nawawi? Mengomentari hadis tentang pelepah korma. Nabi membelah pelepah korma, ditusukkannya ke makam. Apa kata Nabi? Kalau tasbih pelepah korma saja sampai, apalagi bacaan Quran orang beriman. Nah, jadi pertanyaan ini memang simple, tapi ini ingin menggali dan menguji isi kepala Abdul Somad. Enggak apa-apa. Kalau enggak setuju, enggak usah lakukan. Tapi jangan salahkan, karena nanti takutnya di akhirat ketemu dengan Imam Nawawi malu.